Авӑн уйӑхӗнче тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков кальян туртмалли заведенисене икӗ эрнере хупмалла тесе хушу кӑларнӑччӗ. Ун пек вырӑнсем Шупашкарта 70 ытла шутланнӑ. Ҫӗнӗ йӗрке мӗнле ӗҫлет тата хупах тытса тӑракан усламҫӑсем санитари нормисене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма халӑх контролӗ тӗрӗслевпе ҫула тухрӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Тӗрӗслекенсен йышӗнче хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем, депутатсем, йӗрке хуралҫисем тата обществӑлла пӗрлешӳсен хастарӗсем. Вӗсем эрех-сӑра сутакан кафесене, обществӑлла апатлану предприятийӗсене, каҫхи клубсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫавӑн пекех унчченхи кальян туртмалли заведенисене тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке тӑрӑх усламҫӑсен вӗсен ӗҫ-хӗлне улӑштармалла пулнӑ. Акӑ университет урамӗнче вырнаҫнӑ хупах, клиентсем пур. Кунта пирус кальян туртмаҫҫӗ, пӳлӗмре сӗрӗм-тӗтӗм шӑрши ҫук. Халӑх контролӗ сутуҫӑсен докуменчӗсемпе санитари кӗнекисене тӗрӗслерӗ, менюпа паллашрӗ. Апата хӑҫан хатӗрленипе кӑсӑкланчӗ, пысӑк ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗ. Максим Горький урамӗнчи пӗр ҫуртра тахҫан кальян туртнӑ. Халӗ заведени хӑй ӗҫ-хӗлне улӑштарнӑ. Официант стажерсен сӑмахӗпе ҫынсем кунта чей ӗҫме ҫӳреҫҫӗ. Хула администрацийӗнчи управлени пуҫлӑхне ФСХ Солдатовӑна стажерсем администраторсӑр ӗҫлени кӑсӑклантарчӗ. Специалистсене ҫамрӑксемпе тунӑ килӗшӳ те иккӗлентерчӗ. Тепӗр чарӑну тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи кафере пулчӗ. Шала кӗрсенех кальян мӑкӑрлантарнине асӑрхарӑмӑр. Кӑмрӑка экспертиза тума лабораторие ӑсатрӗҫ. Унта никотин тупса палӑртсан кафе хуҫине пысӑк штраф кӗтет. Ҫавӑн пекех кальян хатӗрлемелли хутӑшсен маркировкисем пулманни палӑрчӗ. Йӗрке хуралҫисем валли те ӗҫ тупӑнчӗ. Вӗсем заведенири икӗ хӗр миҫе ҫулта пулнине тӗпчерӗҫ. Пухнӑ материалсем полицисене ку кафене ҫирӗпрех тӗрӗслеме ирӗк параҫҫӗ. Трактор тӑвакансен урамӗнчи клубра вара туртмалли тӗрлӗ хутӑшӑн докуменчӗсем пулмарӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта ӗҫлекенсем шалуран налук тӳлеменни палӑрчӗ. Вӗсемпе халӗ ятарлӑ службӑсем кӑсӑкланӗҫ. Йӗрке тӑвас тесе кун пек тӗрӗслевсем малашне те ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.